Welcome back to my YouTube channel. Don atum, neli channel jongsi nanglitum akimi lang pulote subscribe itha neli channel along, Solongbir Media pulo. Lapen pini video abang lalo yo don atum. APHLC atum mane chesongbom dambom, chesongbom dambomlo alanglitum. All Karbi Anglong anta alanglitum dam-etji, chesong-etji pusi alanglitum apangdakpon. Lalo alanglitum do-olo, chesongbom dambomlo, kachesong nanglitum chunpo pusi ning chethelo lapen nanglitum kachesong ta chesongbomnon, chunche tik. La kengsang aso atum aphan mate keche kebe aso atum aphan abangke non abangke voter list pen ingthan vek nangpo lapen chun vek nangpo, chunche tik abang nanglitum chesongver nangpo, lasi neli ahin ta support dolo, lasi nanglitum abang kachesong ma ingtontedetnon don atum. Lalo neli ta hem akam dokok ajoine ma neli abang asapso na chesonglo ma nangdun thekthedet asonlo, amat lasi non abangke neli nanglitum chesonglo melo, lasi non abangke nanglitum le pachun-iknon lapen labangso ke kachesong chunpo pusi ning chethelo. Lapen nanglitum kachesong ma ingtonponpedetnon, lapu dambom chesongponbomnon, nanglitum alongsi rat ahirjume ke dolo, lasi rat ning chethelo nanglitum kachesong chunpo pusi, lasi nanglitum ke-em akemang abang nanglitum rat pen ke-em abang nanglitum pachun veknon labang, lasi nanglitum abang chesongver nangpo, lasi la kengsang aso atum aphan la voter list along pen ingthanthe tik ke, lasi mo ingthanlo pulote nanglitum anpar ke kachesong ta ington nangpo, lalo don atum. Lasi nanglitum sitame labangso video jongsi langmesen pulote like, share, comments pi-ik tha. Kardom.